Kedamtang Bosikni Phai Hiniarni, Lakhain ko Ratrok Duarbagori constituency Kaparlo, Dolamara Cultural Complex along, Dolamara KSA aropi atum Chapatir Piponsi, HSLC pen HS Asat lang along, Kachapa Undun, atum aphan karcho ajaimek pamanpon. Dolamara KSA aropi mefu midarson togbi kachapa hemfu panamelang KSA klemba atum do ancherap chetudunsi bangso karcho ajaimek pamanpon bangso hood resource person raton terang kachetong dunalo Dolamara municipal board chairman Mongol Singh terang Duarbagori BDC member John Kathar Golaghat KSA pangrom chunbang sarkulu tiso Delhi KSA klembang fu Bidyain tipen danglo Assam goraf ebarde binong teronatum setami chetong dunbenti thek ponong ji arlo lapen ki wire an stami hulablo lapen ki fence stami hulablo lapen pinang anason in hap anda phalang hulablo lason se kunda thek ponong Nilitum bang sojai mika bangki karcho ajaimek lapuchot kalisi la angdeng undet penaki alang litum uthot kopi ko sonsi kasali pon pinang jima bang so puthak tami isi RD do jot pen chethan ki mompon lo pusi pherakia thengno ninje pon mane student han office tami la son apo bang same karcho longbo mi pusi nilitum ning khela lase student do han same best wish laben future class 12 pass that ma class 10 pass that pen ko pisi ke chari nangi mala so alam ke teni ne kame than kan lo ta pena to prek nang sitong don al his in sitame than lo student do han future ko pisi ke jam nangi ma person se claim nangi mal hailam than kan se meli dum so program non malom ke charli hina banki penang ando lasi methanga phan ali ki doji memi lasonsi methanga phan professional ahin charli pon thega sonsi nisonji degree ahin jongsi langdam pulote APSC, UPSC, lahai kachapa undunjia phanle, bor ipon thek kusitami, methanga phan ali doji kusi, binong teron pen ningje pon. Okay, lahai meta ninje don't follow the trending long follow them. Ne, non itum ke bang pursue degree nitum just degree pursue what non makai ke satu non makai ke in skill hai methang hai to develop and ke align hai professional align hai course hai ka di mission ko ha nitum degree pursue ja mission un polote la APSC UPSC exam hai to binang ka dan kapre hin itum charli me ko fit system un polote non makai je ke la professional hai course hai and bote isi mithang anta sakso ale long list ba mithang awar sai char jabi pante isi awar sai mesa isi un bote la so hin la me tum bang mu ma tum chari dum me Nilitum la pusona pora hod Dolamara municipal board atum nangka chirabdun thega pot satami KSA hin pen kachoro pajirpon alang list ame hong ni lok ke bang hong bang lo lang ke dut lo badita chini tapi non second time bang ke bang alang list ame ke bang torapi lo mene sitame la anang pali dun student unity student aja tong badonang ba mission nang thangar lokta without education without student is nothing in our society. That is most important. Sitame alang litum tame chala pen BKS atum handa choro lo mlapen ge DMS ya president handa choro Diring pen Thompson terang report KTV News